Saluton al cio, jeni vu die video. Kai ci nocte mi volas vidi kun vi kelkajn stultajn demandojn, kiun mi ofte ricevis de homoj, kiam ili unue eltrovis, ke mi estas de la tre bela, ĉarma kaj plej bona lando en la mondo, Aŭstralio. Do ekzemple, kiam mi estas ĉe retbabilejo kaj mi parolas kun iu, kaj tiam li eltrovas, ke mi estas de Aŭstralio, ŝajnas, ke li devas, estas io en lia animo, kiu simple devigas lin demandi al mi. Ĉu estas kanguruoj kie vi loĝas? Ĉu ili loĝas ekster via domo? Ĉu ili simple saltas ĉie feliĉe kaj gaje? Ĉu ili estas en via domo? Ĉu ili kuiras manĝaĵon por vi? Ne, ili ne demandas tiun lastan demandon, sed ili ja demandas pri kanguruoj. Ŝajnas, ke ili estas devigitaj por demandi pri ili. Kaj mi supozas, ke mi povas kompreni tion, ĉar mi ofte vidas mapojn de Aŭstralio, ekzemple en infanlibroj, kaj estas la bildo de Aŭstralio, la formo de ĝi, kaj sur tiu formo estas giganta bildo de kanguruo. Do ŝajnas, ke nia tuta lando estas regata de kanguruoj. Jes, nia prezidanto estas kanguruo. Ne, mi ŝercas pri tio. Aŭ ĉu? Ne. Do mi ofte ricevis ĉi tiun demandon pri kanguruoj. Kaj nun mi simple volas klarigi ĉion pri kanguruoj, por ke kiam oni demandu min pri ĉi tiu temo, mi povas simple diri: jen filmeto, spektu ĝin, iru kacen. Ne. Do, ekzemple, unue, mi loĝas en Sidnejo, la plej granda urbo en Aŭstralio. Do ne estas kanguruoj ĉi tie. Ili ne povas vivi ĉi tie. Ili estas tro stultaj, kaj mi klarigos tion poste. Do ekzemple, kie ĝi povas loĝi? Kanguruoj ofte estas preskaŭ tiel alta kiel homoj mem, aŭ plejparte ili povas atingi la bruston de viro, sed povas esti, ke ili estas iomete pli altaj, sed ĉirkaŭ ĉi tiu parto de Aŭstralio ili estas preskaŭ tiel altaj. Ili estas ege stultaj, do ili ne povas vivi longe en la urbo. Ili ofte simple ŝatas sursalti ŝoseojn sen rigardi, sen pensi, sen ĉio. Ili estas simple stultaj. Do ekzemple, ne estas ĉi tie en Sidnejo, sed kiam mi volas vojaĝi de Sidnejo al alia urbo, do ekzemple Novkastelo, mi devas esti iom zorgema. Dum la tago ili ŝatas simple hazarde sursalti la ŝoseon, kaj pro tio, ke niaj urboj estas tiom foraj de unu la alia, vi devas veturigi vian aŭton je 100 kilometroj hore. Kaj kiam vi veturigas vian aŭton tiom rapide, se vi karamboliĝas kontraŭ kanguruo, ĝi detruos vian tutan aŭton, ĉar kanguruoj estas tre altaj kaj ili estas fakte sufiĉe pezaj. Tio estas dum la tago, sed dum la nokto vi devas esti des pli zorgema, ĉar kanguruoj estas plejparte viglaj dum la nokto, kaj ili ŝatas vojaĝi grupe. Do vi devas esti tre tre zorgema, ĉar se unu kanguruo estas timigita, ĝi forsaltas, tiam la tuta grupo de kanguruoj simple postsekvas tiun kanguruon. Kaj se vi ekzemple, se ĝi saltus sur la ŝoseon kaj vi kompreneble kraŝas kontraŭ tiu kanguruo, verŝajne vi kraŝas kontraŭ kelkaj aliaj. Do estu zorgema. Kaj fakte tio okazis al mi antaŭ longe. Do nun mi volas rakonti al vi pri tiu momento. Unue, mi devas simple diri, ke kanguruoj estas kiel grandaj noktopapiloj. Kiam ili vidas lumon, ili staras tie kaj pensas: "Uuu, estas lumo! Mi volas vidi tion pli proksime." Wak! Ili estas tre stultaj. Do ekzemple, antaŭ 6 aŭ 7 jaroj mi havis aŭton. Ĝi ne estas la plej belan, plej novan aŭton, sed mi havis aŭton kaj ĝi estas mia dua aŭto. Do mi tre amis ĝin. Kaj tiutempe mi fakte translokiĝis de Singletono, kiu estas malgranda urbeto tre for de Sidnejo. Estas 3 horojn for per aŭto. Kaj mi devas translokiĝi. Do mi metis ĉion en mian aŭton, mi vojaĝis al Sidnejo, elpakis ĉion, metis ĝin en mian novan apartamenton, kaj tiam mi vojaĝis denove al Singletono, sed estis dum la nokto, tre ege malfrue, estis preskaŭ post la noktomezo. Kaj mi vojaĝis dum 2 horoj kaj 40 minutoj senprobleme, kaj mi estas preskaŭ ĉe mia malnova hejmo. Kaj kiam mi estas veturigante la aŭton, mi pensis: imagu se nun kanguruo
simple decidis salti antaŭ mia auto. Kaj preskaŭ kvazaŭ estis kanguruo en la arbusto, kiu pensas: "Ha, tio estas bonega ideo!" Ĝi faris tion. Kaj ĝi ne estas malgranda kanguruo. Ĉi tiu kanguruo fakte manĝis ĉe McDonald's. Ĝi estas tiom giganta. Estis kvazaŭ ĝi manĝigis sin la tutan vivon nur por ĉi tiu momento, por detrui mian aŭton. Kaj ĝi sursaŭsis la ŝoseon rekte antaŭ mia auto, kaj mi estis veturigante mian auton je 100 km/h, kaj ĝi estis kvazaŭ ĉi tio. Wak! Kaj tiam mia auto, kiu dum unu momento estas je 100 km/h, post momento nun simple haltis. Ĉar kiam mi eliris el la auto kaj mi rigardis, la motoron de la auto fakte estis tute detruita. La kanguruo, la korpo, la kadavro nun de la kanguruo fakte pushis kaj premis la motoron kontraŭ la stirilo de la auto. Do tute detruis mian auton, kaj estis post la noktomezo, kaj mi estas 3 km for de mia malnova homo. Mia malnova hejmo. Kaj tiam mi pensas: "Ah, fek, kion mi faru?" Do mi telefonis al mia amiko, kiu loĝis proksime, kaj mi diris: "Ah, sal, amiko, ĉu vi povas veni kaj helpi min? Stulta kanguruo venis kaj decidis, ke li ne ŝatis la aspekton de mia auto kaj detruis ĝin." Kaj mia amiko, kiu estas la plej bona amiko, diris: "Ah, fek al vi! Mi tro multe drinkis, glug, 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 glug. Kio la fek vi volis? Ne." Kaj li ne povis veni, kaj mi telefonis al kelkaj aliaj, sed ili verŝajne rigardis la ekranojn de siaj poŝtelefonoj, kaj tiam rigardis la tempon kaj diris: "Ne, tio ne okazos." Do mi devis fakte marŝi de mia rompita auto al mia malnova hejmo en la mezo de la nokto, kaj mi devas marŝi dum eble horo aŭ pli, ĉar estas 3 km for. Do verŝajne estas 2 horoj, mi ne plu povas memori, sed mi memoras, ke post tiu momento mi treege malŝatis kanguruojn. Sed krom tio, kanguruoj estas ĉarmaj bestoj, jes, sed ili estas ege stultaj bestoj, kaj mi kredas, ke tio estas sufiĉa por nun pri kanguruoj. Se vi havas demandojn, skribu ilin en la komentejon sube, kaj mi provas respondi al ili. Sed nun mi havas demandon por vi, miaj spektantoj. Ĉu estas stulta demando por vi, kiun vi ofte ricevis de alilandanoj pri via lando, pri viaj bestoj, pri viaj kutimoj kaj tiel plu, pri io ajn? Simple diru tion en la komentejo sube, kaj ni starigu konversacion kune. Do ĝis, kaj mi esperas, ke vi ŝatis ĉi tiun filmeton. Se vi ja ŝatis ĝin, kompreneble ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi sendos al vi mian atakan kangruon. Kaj kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, ĉar vere sen ili mi ne povas daŭrigi ĉi tiun kanalon. Ili estas la vivsango de ĉi tiu kanalo. Kaj miaj ĝisnunaj donacantoj estas: Andrew Timp, bonkora komencanto, Chris Padu, Craig Robertson, GB Ante, www.finefine.ito, Jacob, James Harlan, JZ Knuckles, La Stranga, Lex de Olivier, Ludisto, Margarita Kilpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, Tommy Lindsley, Andy Martinez, Kai, you know who.